Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Debata Jahowa na sangap jala na marmulia, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho, di saluhutna pandonganionMu di tongatonga ni ngolunami. Sai sondangi ma Tuhan roha dohot pingkirannami, dohot lehon ma dame na sian Ho i tu tongatonganami, di na laho tumangihon hataM hami, jala sesa ma dosa pangalaosionnami, holan marhite Jesus Kristus AnakMu na sasada i, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on i ma na tarsurat sian buku 1 Musa bindu 39 ayat 1 sahat tu ayat 5. Songon on ma didok disi. Alai anggo si Josep tarboan do tuat tu Misir, gabe ro ma si Potipar, wakil ni raja Piraun, sirajai angka naposona halak Misir. Manuhor ibana sian halak Ismael, angka na patuathon ibana tusi. Sai didongani Jahowa do si Josep i, gabe jolma na martua ibana, sai di bagas ni rajana halak Misir i ibana. Jadi dung diida rajana i na nidonganan ni Jahowa ibana, jala ditumpak Jahowa sude mula ni tanganna i, jadi lomo ma roha ni rajana i mida si Josep, gabe parhaladona ibana, jala dipabangkit ibana gabe siramoti jabuna, jala sude na di ibana i dipasahat do tu tangan ni si Josep. Jadi olat ni na pinabangkitna i ibana bahen siramoti jabuna, ro di sude na di ibana i, dipasupasu Jahowa ma bagas ni halak Misir i ala ni si Josep, manjadi do ditumpak Jahowa sasude na di ibana i, di jabu dohot di balian. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on gabe pasupasu marhite panumpahion ni Debata. Huria ni Tuhanta, tangkas dope ra taboto taringot tu si Josep, i ma anak ni si Jakob na marhuta di tano Kanaan. Marumur 17 taon si Josep asa paihutihut pinahan ibana rap dohot angka hahana i. Alai holongan do roha ni si Jakob manang si Israel di si Josep asa di angka anakna sasudena. Ai dung pe matua ibana asa ditubuhon, jala dibahen di ibana sada baju sampu borna na ganjang. Jadi dung diida angka hahana i holongan do hape roha ni amanasida mida ibana, asa mida sude angka hahana i. Jadi sogo rohanasida mida ibana, ndang apala basar be pangkulingnasida tu ibana. Angkup ni marnipi ma si Josep, jala dipaboa nipina i tu angka hahana i, jadi lam ganda sogo ni rohanasida i mida ibana, jala pola do hosom roha ni angka hahana i mida ibana. Alai anggo amana i, sai dipeop rohana do taringot tu nipi i. Di parmahanan i ma di Dotan, ditopot si Josep tusi angka hahana i disuru si Jakob mamereng manang na sonang nasida di parmahanan. Hape andorang so sahat, angka hahana i nunga martuktuk hian nasida mamunu ibana. Alai sundat do tahi nasida i, ujungna digadis nasida ma si Josep arga 20 rupia tu halak Ismael, angka na mamboan si Josep tu tano Misir. I ma na tabereng di ayat 1 di bagasan turpukta on. Tarboan do si Josep i tuat tu Misir, gabe ro ma si Potipar, wakil ni raja Piraun, sirajai angka naposona halak Misir, manuhor ibana sian halak Ismael, angka na patuathon ibana tusi. Huria ni Tuhanta, molo tarimangi pambahenan ni angka hahana i, na hansit ma i nian. Muse so adong sala ni anggina i tu nasida. Nian tung haru adong i, nda anjuon nasida ma nian anggina i, ai siajar-ajaran dope i. Tung na so sitiruon ma tutu rumang ni angka pangalaho sisongon i. Alai nang pe dihasogohon angka hahana i ibana, sai didongani Jahowa do ibana. Si Josep i ma sahalak na burju marroha, Di haburjuonna i sai didongani Debata do si Josep, gabe jolma na martua ibana. Dibahen Debata ibana hasea manang berhasil. Jala di ulaonna di bagas ni rajana i ma halak Misir i, mansai denggan do dibahen saluhutna. Huria ni Tuhanta, molo mardongan biar mida Jahowa do hita mangula ulaonta, gabe angka na denggan i do na taulahon di ganup ulaonta be. Jala sian ulaonta na denggan i boi do gabe partinandaan na denggan i di hita, dohononna ma jolma partuhan do i. Denggan do bah dibahen karejona i. Diboto do tingkina karejo, ndang jolma na lemba i. Ai songon i ma na masa tu si Josep i, di ayat 3 dohot ayat 4 i, didok disi, dung diida rajana i na nidonganan ni Jahowa ibana, jala ditumpak Jahowa sude mula ni tanganna i, jadi lomo ma roha ni rajana i mida si Josep, gabe parhaladona ibana, jala dipabangkit ibana gabe siramoti jabuna, jala sude na di ibana i dipasahat do tu tangan ni si Josep. Huria ni Tuhanta, nda sitiruonta ma nian parulaon ni si Josep on di parkarejoanta be. Burju jumolo hita martuhan, jala disi ma Jahowa sai mandongani hita di ulaonta i. Burju hita mangula ulaonta, jala disi ma Debata manumpak sude ulaonta i. Gabe pasupasu hita tu na marparkarejohon hita, jala gabe dihaporseai hita muse di ulaon na umbalga. Songon si Josep i, tung so tardodo do panumpahion ni Debata i tu ibana. Sian tangga parjolo, naek tu tangga na paduahon, sahat tu tangga na tumimbo muse. Sian parkarejoan na ummetmet, lam ma naek sahat tu parkarejoan na umbalga muse. Songon i ma molo dipelehon dirina di bagasan bulus ni roha mangula ulaonna. Angka dongan saporseaon, ndada ulaon na metmet be na dilehonna on tu si Josep. Di ayat 5 i didok disi, jadi olat ni na pinabangkitna i ibana bahen siramoti jabuna, ro di sude na di ibana i, dipasupasu Jahowa ma bagas ni halak Misir i ala ni si Josep. Manjadi do ditumpak Jahowa sasude na di ibana i, di jabu dohot di balian. Huria ni Tuhanta, toho ma tutu si Josep i gabe pasupasu marhite panumpahion ni Debata. Dipasupasu Jahowa sasude na di raja i ala ni si Josep. Ai jolma na pinasiding ni angka hahana i dipangke Debata gabe ulaulana gabe pasupasu tu halak Misir i. Boha hita angka dongan saporseaon? Taparsinta do ngolu sisongon i? Tontu taparsinta do. Antong taulahon ma ngolu na biar mida Jahowa. Sai taulahon ma na denggan. Ai na hansitan molo so boi hita gabe pasupasu di sada inganan parkarejoan. Na olo i ma pintor dipecathon, ala so tingkos ulaonta. Jala na hansitan muse molo so boi hita gabe pasupasu di parngoluanta on, holan na manusai. I do umbahen olo tubu sipata pandohan, ia tingki gelleng so mate ho, dung balga gabe manusai. Burju ma hita asa unang tubu pandohan sisongon i tu hita. Jala pandohan i pe ndada sidohonon i nian. Huria ni Tuhanta, taulahon ma na denggan di ngolunta on asa gabe pasupasu hita. Asa molo bongot hita tu sada huta, tu sada bagas, dihalomohon jolma i hita. Unang gabe didok angka jolma i, tumagon ma unang ro i so denggan parange dohot parulaon i. Jala marhite hita, di na burju hita martuhan, gabe boi tarpasupasu angka na di donganta i. Marsangap ma Debata marhite ngolunta na mangasahon Tuhan i jala na mangulahon na denggan tongtong di ganup parngoluanta be. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa na sangap jala na marmulia, nunga tung tangkas hutangihon hami Tuhan deba sian hatami. Sai pargogoi ma hami mangulahon i di bagasan Tondim. Asi ma roham ale Tuhan Debata, Ho ma tongtong na mandongani hami. Jala sai tumpahi ma hami, gabe pasupasu tu angka saluhut na humaliang hami, jala manang tu dia pe hami Tuhan mangalangka. Sai sesa ma Tuhan dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.